Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti umuna a Korinto, Kapitulo 10, versikulo 13. Tunggal sulisog nga umay kada kayo, gagangay adumtang iti tao. Ngamtong palan ti Diyos ti karina. Di na pulos ipalubos a masulisog kayo itinalabas, adiyo kabailan asarangtan. No masulisog kayo, ikan na kayo itipigsa ang mangibdor. Kat iti kasta, makalisi kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Good morning, Michael. Nagsapa ka ita. Ay, kastamat ka na kayo, Ma'am Donita. Good morning. Agpadatalangan na sapa. Apay, ada ka di isambot yung ilipas ita, ma'am. Madlaw nga da pa nagpusko ni Madam Kanyak. Husto ka. Masapul ka nung aminan day jay inton aldaw. Gaputa ma-i-deliver ang dagiti daddo mga stocks tayo inton madamdam ha. Kastagayang, madam. Juan, Michael. O sige ha, panawan ka pa'y dito eh. Mapana kon iti table ko. Sige, ma'am. Una yan, kinasexy ni Madam Donita. At mapanak man langan iti table ko. Rubyat matantiyag trabaho. Sakbay asabali pa iti mapanunot ko. Una yan. Ne. Anya ti mapaspasamak ka, pare. Apay. Nagmerienda ka kadi nakasapsapa. Ay, kwan. Nagmerienda dagiti matak parilito. Ay na, talaga nagsexy ni Madam Donita. Anya? Ay, loko ka talaga, pare. Kuy daw ka, numadlaw ni boss akasta ti panangkit-kitam iti asawa na. Anya? Oy, saan mata pare? Kat numadlaw met, nga da pa nagkursunada ni Madam Kanyak. Gusto daytan. Ang mga numangnig na tati boss. Diyak lakid di kaya ti mairamraman iti kalukwam. Alakid di. Agtrabaho tan. Tatno adu ti malpasta. Adakon, Luna bakit? O sige lakay, agin na ka. Nakaluto akmot kit din iti pangmalman tayo. Mabit lang. Inak isagana ti pagsukatam ijay si Led. Weno, kayat mo kadipay ti agkape? Kabayatan ti panaginanam, lakay? Inak magisagana iti kapem no kayat mo. Saanan bakit? Agi na nakaklabiit. Kat mangrabiit ayon. Ay, agbasbasa ka matgamit ti Biblia. Uwan. Dahito iti kanayon nga aramidak no kastoy analpas kon dagiti trabaho diti balay. Talaga nasingpat ka, bakit? Taimbes amapan ka makichismismis dita, kat agbasbasa ka langan iti Biblia. Ay, uwan Awan mo't ngamin ti maganab ko iti chismis. Iso akas tuilatan ti rumbang nga aramidak. O sige, panawan ka pa dito isalas ha. Tainak isagana dagiti pagsukatam iti siled. Sige lang, bakit? Ay, nakasing-sing pati asawak. Nga mo apay at sak malaptan ti panagkurusunadak kini Madam Donita. Anya matanti kastoy. Sana mapunas iti imatang ko tilangan ni Madam Donita. Nagpintas ka nagseksi. Padasaksakit di nga man ay. Barang kayat ngauread ang asawak. Sana bali? Tagpada kami laing met nga da asawa na. Lakay. Di ka kadipay makaturog. Itaypay lang amin akuti ka akuti. Adda ka din nasakitkan ka? Amang ano kayat mo, amasahyan ka? Kwa, bakit? Sana ka lang amin na makaturog. Awan mat kiti tinasakit kanyak. Kad may isa, amok ang napambanog ka dito'y balay. Jakon kaya't amabanog ka pa'y. Ala, agi na nakakit din. Di naklatan ni kaskasa. Sigurado ka? Wan bakit? Iso ang maturog kakit din.
Masapat ang tumanan nga agriing inton bigat. O sige nga, Rod. Good night. I love you. Agyang tuturo baklatan. Diyak kaya ta sumbatan ni Luna. Ang mga no sa bali pa'y anagan ti may balikas ko. Michael, sikat ikadwa ni Dunita amapan iti may sa branch ti kumpanya ito no may alawas. Kunak no da kayo ti kadwa na amapan, boss. Da kayo kumalatan. Tapno makapagbanding kayo umat. Kanayon ti panagbanding mi iti asawa. Awan ti di mi maistorya may papan kadag iti pasamak iti agmalem. Nga uray di ti opisina. Kastagayan, boss. Sige nga Roda. Siya nga ro ti kadwa ni Madam Donita amapan iti opening, iti may sa kadag iti branch tayo. Wen Michael, at adu nga min ti maasikaso dito eh. Kaputay mado dagiti orders ang masapol a malpas. Wen, sir. Da kaminton kini Madam Donita ti makamu ijay. Agyaman na ka? Dakal ti panagtalagkukan ka. Kat namnamag, adi mo dadaalan dayta. Namnamain nyo dayta, boss. Anya, sika ti mangkuyog ken ni Madam Donita amapan iti aglukat a branch inton umay alawas kunam. Ketwen parelito. Talaga adakkel ti panagtalag kanyak ti boss tayo. Agasang ngay, italag na pa'y kanyak ti nagpintas nga asawa na. Ay, gaputa awan ammo ni Boss Rico iti husto arik nam iti asawa na. Ay na pare, di ka kadi makonsensya. Nagsingpat da nga agasawa kada tayong empleyado da. Lukom kadi pa'y ni Sir Rico. Diyan ka mo pare. Ngem talaga adakkel ti panaggusto kini Madam Donita. Nakulaapan sapay gid din ti panunot ko gapokin ko na. Laglagi pam kumapare. Addan pamilyam. Ken maysa, nakananos ken nagagat ni Luna nga asawam. Gulibam kadipay. Diyan ka mo pare. Basta ti amok ita, ket agayatak unay kini Madam Donita. No kayat nakmet, nakasaganak amang panaw iti pamilyak. Anya? Ay na, nakulaapan at talagang ti panunot mo pare. Di mo amon dagiti bagbagam. Kas iti nakunakon pare. Nakasaganak amang panaw iti pamilyak. Basta ayatin nakmet ni Madam Donita. Apay akal lahat ngayon may kayo dito'y balay, nanang. Agpadigo kayo kaditi na imas asidaan. Wan, anak ko. Kat, inyawat ko ni ti asawam. Ni, apay kasta ti panangkita yo kanyak. Adda ka di kayat yung ibaga, nanang. Adda. Kat sapay lako ba, tasaan ka nga aglibak kanyak. Anya ka di dahin ta. Nakasaritak ni Lito agayem mo. Kat nadakamat na ti maipapan ka ni Madam Donita. Nga asawa ti busyo. Anya? Anya matimbagbaga ni Lito, may papankan ko na, nanang. Nadakamat na kanyak ti panagkursunadam kanu iti dayjay a babae. Talaga nga imbagahan na pa'y lakada kayo dayta? Anak, aga amiris ka kuma. Di ka kuma agpailuyos iti kastarig nam. Naglagipem nga agpada kayon nga addaan iti asawa. Di mo kuma ipalupos ang mamulitan ti panagdenayo kas agasawa kaniluna. Wala nang. Di ka agdanag. Amok ter aramidak. Isuasaan kayo kuman na makibiyang. Anya, Husto tinangag yun, nanang. Saan da kuman napakibyangan. Gaputa amok ter aramidak. ala, sapay la ko mga rod taag balin ka anatibkar iti na iti agundaway, anak ka. Ala, gawid kayo kid din, nanang. Ang mga numangag ti asawak dagiti bagbagayo. Lakay, nakaturog ka ka din. San pa'y? Kapay ka di. Yaday bagam. Ibaga mo na, tani, makaturturog akon. Kaya't ko lang nga ibasakan ka da ito'y abersikulo. Ti umuna ako rin to. Kat sapay la kumatalag-lagi pam akanayon. Kuna na dito'y, tunggal sulisog nga umay kada kayo, gagangay adumteng iti tao.
Ngem tungpalan ti Diyos ti Karina. Di na pulos ipalubos a masulisog kayo itinalabas adiyo kabailan asarangten. No masulisog kayo, ikan na kayo itipigsa a mangibtor. Ket itikasta, makalisi kayo. Apay ka di amasapol day ta bersikulo nga ibasam kanyak. Apay, panagkunam ka di, kat adda pa kasulisugak. Awan ti madi nga intensyon ko, lakay. Ang dayta ngamin ti inton dati apo, tapno ibasakkan ka. Ay, pasensya ka lako man ha. Sige, maturog ta nga rod. Maturog kalatan. Inakpay di ta salas. Mapanak pay agbuya. Makapasuron kamit. Intag merienda, pare Michael. Sagot ka ita. Takasangay ko intong bigat. Saanin? Si kalatan di mapan. Ah, Awan ganas ko amangan. ne. Kagura naksamat. Anda ka din nagbasulakan ka. Kagura ka. Gaputaman nakibiyang kalaunay. Tinasaya ata. Saan na dito itipagsaritaan ta pare? Sige. Inton lunch break latan, tipan nakisaritakan ka. Diyak kaya ti makisarita kan ka. Ah, Nakibiyang kalaunay. Iso amanipod ita. Saan tan nga pagayam. Rico, siya kung ti mangikarga iti makan iti platom. Inlutok ti paboritong ita asidaan. Iso amangan ka iti husto, ah? Ay na, sigurado anay mas dayta. Nagpintas ka lang nga rudin nga asawat. Nagagat ka pa nga agasikaso kada kami, kada iti talo nga anak ta. Katuan anak ay, pagrebengak dayta kas asawa, kun inadagiti anak ta. Manganta nga rudan. Ay, huwag gayam. Ay, dagiti anak ta. Bay ampay laid na. Pakanan tulat ta idan ni Manang Marina. Matmaturog na pay lang amin. Sa nabali. Ampay matkit dit klase da ita ah. Tabakasyon da pay laang. Husto ka lakay. Ay ungayam. Talaga ka di ani Michael ti kadwak amapan iti grand opening ti may sa a branch ti kumpanya. Una. Apay, di mo kaya? Ibagat, no di mo kaya, tapno amok ter aramidag. Saan matkit di aga putadyak kayat akakuyog ni Michael? Ngam ibagat ti husto arason. Nga agtukyad diriknak nga iso ti kadwak. Nasaysaya atin nga ibaga. Tapno amumat ti mapalpaliw ko. Sige, bakit? Ibagam, noan niya tinadagsen ama kagapo. Dayta ti pudno balasang ko. Tulungam ko mati asawam tapno saan nga agtinag iti sulisog. Kinapudno na, nanang. Napaliw kunti sa bali adjar ti asawak kadagiti napalpalabas nga aldaw. Ita, nalawagan ti amin kanyak. Amu kun ti rason, no apay ang nakaungot kanyak idi imbasak ti bersikulo ti Biblia idi na minsan arabii. Hawan, anak ko. Ita akasapulan na ka ti asawam. Sika ti mangkibin kenkwana, tapno maiwanwan. Aramidak ti amin akabailat, tapno maaramid ko dayta, nanang. Kat tulungan dak amang idawdawat iti panarabay ti Diyos kada kami. Agtugaw ka, Michael. Ada napatag nga ibagat ka na. Agyaman ak, Sir Rico. Apay akala at apinayabandak dito opisina yo. At ka di iparamid yo, boss. Awan. Amok ama kumikom kay amin. Adala napatag nga ibagakan ka. Anya dita, Sir Rico. Kahit kung ibagakan ka, nagbaliwan, ti pagngedeng ko. Siyaklatan ti mangkuyo ko ni Dunita nga asawa, nga umatindar iti grand opening ti may sa branch tayo. Diyak ngamin kaya't amataktak kayo pa'y. Sana bale, may salangal daw ti kaawan minubilang. Matulungan kayong tumutlang kadag iti trabaho diti opisina. Ha? Nagsayang matan. Naglukon day dyan lito.
Sigurado nagipulong laki ti kini boss. Kastagan, sir. Ah, sige. Okay lang kanyak. No data ti desisyon nyo. Pasensya kan. Kaya tagyaman na kaputa maawatan na. Agando kayat mo, sumurot kalata kada kami. Mabalin latamet tapno makapasyar ka. Uray saanin, boss. Agbati ak langan dito eh. Tapno adda mayring pasko at trabaho dito opisina. Itinto sa baling aldaw ti ipapangkoy jay. Si kakarod ti maka mo, Michael. Wala, mabalin mo ti agsubli iti table mo. Amok nga dupay, ti lepas mo. Pare Michael. Kunak man, no di na kun kayat akasarita. Apay nga inawis nak dito yung restaurant. Adala kayat ko adamagan kan ka. Kat sapay la ko ma. Tay bagam tipod no. Anya ti damagam. Nagpulong ka kadiki ni boss. May papan itiriknak iti asawa na. Awan imbagbagak ka ni boss, maipapan iti dayta. Apay nga rod nga imbabawi na ti panangkuyog ko kini Madam Donita intun umay alawas. Iso kanulangan ti kadwana. Gaputa makumikom tayo kano amin iti opisina. Jack amo dayta pare. Ngam, nalabit anak adlaw. Iso akas jay tinagbalin a desisyon na. Anya? Pare, nakadkadlaw ngamin dagiti gargaraw mo. Iso magpanunot ka kuma. Di mo kumasayangan ti manon atawon mo iti kumpanya. Gapula ang iti minamaag ariknam. Laglagi pam, nga adu ti mapukaw mo no agpailuyos ka iti dagas amarikriknam kan ni Madam Donita. Kaslaak nabuyatan iti nalamiis adanum gapu kadagitang imbagan pare. Nakababay nga agpaysa. Ala, bayan. Labanak da iti ariknak. Sa anak nga agpailuyos iti aramid ti kabusor. Lakay, dito tayo pala ang sangwan at tisimbaan. Madamdama pala ang amang rugi ti misa. Una, bakit? Agmerienda tayo pa'y kadagiti ubing. Tapno saan da amabisinan inton madama ti misa. Ay na, saanen, lakay. Nagarmusar tayo mat. Inton malpaslatan ti misa amapan tayo. Hello, Michael. Kadwang matgayam ti pamilya mo umay makimisa. Wan, madam. Isogram ti asawak ni Luna. Luna, isumat ni Madam Donita. Sekretarya ni boss, iti opisina na. Nga masawa matlaan ti boss ni. Pakaragsakak amakam-am mo kada kayo, madam. Oray siyak mat. Kat sapay la ko ma. Tama kapag sisinangad tayo manipod ina. Awan parikot iti dayta, madam. Anya pa'y lang ter aramidin nyo. Dandanin mangrugin ti misa. Intayon, iti unag ti simbaan. Wan agpayso. Intayon. Agdaydayaw ka nagyaman tayo iti apo. Gapo iti aglaplapusanan nga ayat na kada tayo. Iti anyaman aparikot, panubo, kandado mapay, nga intay sarsarangtan iti biyag tayo. Awan sa bali nga intay kamangan, no diti Diyos anamarswa. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na hinbag nga oras kada kayo amin.